Rubber bagano tanwi kwlangkha pherang chati bwdwk swngna bagwi. Patekha Dhalai hangkorni Mendi Raidas Boisnab parani Jisu Debbarmani bagano. Khursathai kwlaio tabuk o jagani document se tongo hinkhe bahai khe khoroksani jagani rubber bagano tanwi man. Dubisora twi khe Maharani twi twlangna hwn tongmani o kwcharo khopjakha Jisu Debbarmani bagani boni buphang jotoi noira chukuchi tongmani joto tanwi kwlangkha. Bono karwibo teibo khopjakha mung kwrwi Debbarma, boni buphang thamra tanjakha. Gautam Debbarmani noira 16 buphang tanjakha, Onu Debbarmani 37 buphang tei kuai buphangbo tanjakha. Bono karwibo tanjakha teibo Domendro Debbarmani 37 buphang tanjakha, Kartik Debbarmani 25 tanjakha, hai khe kwbangma boroknino tanjakha. Borok o patimungno twiwi Komorpur bwkha haste tangphang tei Dhalai hangkorni tangphangni thani swimung bwlaibo rwkha, borok waire wai saphano phiya mungsa samung khlai riya. Aboni yagulo samung tangnairokno samung mwthagwi rwjakphuru March talni 2 salmari salo samung mwthagwi rwjakha. Samung mwthangjakmani yagulo Komorpur bwkha haste tangphang phaina phaikha, ulo document phunukdi hwnwi patta phunuk rwkha. Aboni yagulo SDM sakha, pattao rubber kainani raida kwrwi hinwi. Yagulo mungsa sayawino phirogwi thangkha SDM. SDM phaiwi mungsa khlai manya wngwi amchaini BJP ni netarok phaiwi Jisu Debbarmani nogo sikri sokro khlai phaikha. Abo simiya, abono karwibo boni mungwi case rwnai tei block chairman bo sikri sokro khlai phaikha. Borokni rang sanmano raida chaya twi rang sano hwnwi sawi kwlangkha block chairman Bimol Debbarma. Bobo haino juda juda dal bidal kok sawi kwlangkha. Tabuk khe borok naio, borokni rubber bagano 37 bisio jeswk rang ajimano aswkno borokno rang rwnani bagwi. SDM ni bwkhaktwi notice rohorjakha, pattao raida chaya twi borok oro rubber kaikha hwnwi. Ripik yagulo sarimani sub inspector bono notice yapharwi notice yachakna gosiya wngma bai boni nukhungni walo thawi kwlangkha. Abo simiya o kangsa notice rwui wngya wngwi yagulo tei kangnwi notice rwphaikha. Abo bo haino borokni nogo thawi kwlangkha. Kagoj receive khaiya. Ano borok. Receive khaiya hinwi bo. আপনাদের কপিটা লইয়া যান, স্যার। আপনাদের কপিটা লইয়া যান এটা। জবরদস্তি দিচ্ছেন, স্যার, আপনি এটা। আপনারা কিন্তু জবরদস্তি করছেন, স্যার। আপনারা কিন্তু জবরদস্তি করছেন, স্যার। আপনারা জবরদস্তি করছেন, স্যার। ওই, স্যার, আপনারা জবরদস্তি করছেন কিন্তু, স্যার। স্যার, আপনারা জবরদস্তি করছেন। আপনারা কিন্তু আইনের মানুষ হয়ে এইরকম ভুল করতে পারেন না, স্যার। আপনি একজন আইনের মানুষ কি? আপনারা কেমনে হইলো আইনের মানুষ কৌশাই, স্যার? এভাবে কাজ করতে পারেন না আপনি। স্যার, কিন্তু আপনারা আইনের মানুষ হয়ে এরকম ভুল করিও না, স্যার। আপনাদের কপিটা লইয়া যান, আমি রাখছি না, এটা আপনি লাগলে ফেরত দিয়ে দেন, কিন্তু আমার এখানে এরকম করছেন কি লেগা? আমরা কি বাংলাদেশি নি? নাকি এটা বাংলাদেশি? আমার জায়গা, আমার আমি রিসিভ করছি না, আর এখানে লাগাই গেছে, এটা হলো বেআইনি না, স্যার, না? আপনারা যেভাবে এটা হলো আইনি। পোশাক পরে আছেন, মানুষের বাড়ি বেআইনিভাবে আইছেন না? O patimungno twi Komorpur SDM Dhalai hangkorni DM no sawi wngya wngwi paithago haste phani thani sapaikha Jisu Debbarma. O patimano twi Jisu Debbarma tamo sakha nainidi norok chini koktwmao. Ang je ani je khoti wngmani abono twi ang chini governor sir no sakha, tamo hwnkhe ani je Dolusora ni simi Maharani je line, power line, heavy power line, 1,32,000, abo hai power line je saka twi ani rubber bagan saka twi je thangwi tongmani. Abono twi ang chini governor sir bai salaikha, salaimani yagulo bo chwngno sakha, tamo hwnkhe abo to eko SDM ang poila sir chini wngono sakha, SDM sir no application khaikha, tamo hwnkhe ani je rubber khoti wngmani aboni khoti puron manan bata. Kintu SDM sir kuno action naiya, aboni yagulo DM sir no ang wngo khlaikha, tamo hwnkhe application khlaikha, DM sir bo kuno application naiya. Phiyaba aboni ulo paithago ang teisa wngo khlaikha, chini Salima PS, Salima under o jehetu tongba, Salima PS o inform khaikha, inform khaima yagulo chini Salima PS tamo hwnkhe ani application no accept khlailiya, bo teisa ano return ri rohorkani abo to abono norok bai norok salaidi, kintu abo chwng o jaga mungsa khlai maya. Hwnkhe ang tumani yagulo tamo khlai kha hwnkhe, jehetu ang SDM, DM no bo samani yagulo bo tini PS o samani yagulo borok kunu phano receive khaiya wngmani bagwi ang tini o je kam khlai tongmani borok ani rubber bagan sakatwi already buduk sunglai tonglaikha, hwnkhe ang o buduk sung tongmano ang kam bondo khlai rikha. Hwnkhe je dino ang 2 tarikho kam bondo khlaikha. Kam norok mwthak chiri hinwi je din saman dino, a dino sairik phaijing thik hai 6ta digi rogo SDM sir ano phone khlaikha, khanao ang phai tongo nwng bai malaina hinwi. Hinkhe SDM sir je somoi phone khlaimani yagulo saka ang, "Thik ase sir, phaidi." Hinkhe phaimani yagulo bo sao, abo bo saka teisa phone khlai ano sao, tam hwnai forest office o phaidi. Hinkhe ang saka, "Sir, jehetu abo nwng visit bo khaina nango ba, hinkhe er pore kamini se ba, tam hwnkhai bepar ba kami o phai akonwi naiphidi chini bagan bo naidi akonwi chwng kok salainai." Hinkhe er pore gosika SDM sir tei nino phaikha, 3 tarikho phaikha. Phaimani yagulo 3 tarikho SDM sir bo sao, "Ari kagoj phunukdi, kagoj, kagoj," hinwi sao. Hinkhe kagoj ang phunukha ani patta land. Patta land phunukmani yagulo bo tam saka, "Ari obo to patta o jagani ya," hinwi sao. Hinkhe ani jut jaga kana o tongo, jut jaga kana o ani dokhol tongnai ble. Hinkhe o dokhol ang rubber kai mano. Hinkhe er pore chini SDM sir bo sa obo o jagani ya. Hinkhe sir ang saka, "Sir, jodi no abo o jagani ya hinkhe norok chini o je patta ni jaga tongmani abono norok naiwi akonoi. Tam hinkhe investigation khlai da norok chwngno patta ri, naki naiyawi norok patta ri, abo ba norokni se duty tongmani. Naiwi chwngno patta je soi rinani sir patta ni order rinani tongmani, kintu phiyaba borok patta phano ogo chini abono naiyawi da wngkha khai order di hinwi ang sungkha borokno. Soi to norokni si tongo, SDM, DM ni si oro soi tongo. Hinkhe sir abo bahai khe beaini wngwi man. Hinkhe ang sir chwngno abo bo saka, tam hinkhe khe sir o bai patta tongo je main o baksa baksa ni jaga se kwrwi, jaga thikna phunukya, phiyaba patta le brung brung 25 khani 30 khani khele manjaro kwbangma tongo. Hinkhe abo hai rok bo abo samni bul, samni duty tongmani hinkhe abo nongni duty tongmani. Hai hini ang odin bo SDM sir no saiklangkha, khe last o SDM sir sao tam hinkhe khe, nwng nono to wngkha nini 289 ta buphango nono 6 lakh 15 hajar khe rijak hinkhe nwng abo bai abo naimaya de ba nono to rikha ble hinwi sao. Hinkhe ang SDM sir no kaisa question khika, "Sir, jodi no nwng abo ano saka hinkhe ang nono sachinai," hinwi saka. "Sir, আপনার বেতন যত পাইতেছে আমারে সব দিয়া দাও, আমি আপনারে মাসে 5000 করে দিব, এটা আপনার হইব নি, আপনার পোষাইব নি?" Hinwi ang abai khe bono sungkha, er pore bo kunu jobab riliya, suja gari o thangwi kawikha. Hinkhe aboni yagulo tam wngkha hinkhe tabuk SDM ni hoite sara, tam wngkha khe tabuk to jemon BJP sorkar, BJP neta rok ang nogo brum brum phaikha, nini mungwi case khlainai, nono 144 wi rom rinai, homo khainai kwbangma humki ri phaikha. Nwng aswk bai gosina nangnai, gosiri buisi gosi hwnkhe tam gosi wngnai. O borok ni mung tamo? A borok ni bumung hwnkhe khe chini Binoy Debbarma, kai kamini hwnkhe khe wngkho Rohindra Debbarma. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe khe abo chini kami bai kisa chalo, bo hwnkhe khe wngkho Debo Prasad Debbarma. Hwnkhe borok khe BJP ni tam tongmani? BJP ni borok kamini hwnkhe khe panchayat level ni neta. Er pore abo Debo Prasad Debbarma hwnkhe khe abo Changka panchayat ni kaisa wngkho chairman hinwi sao. Hwnkhe aboni yagulo chini Salma block ni chairman bo phaikha, bo phaiya khe sabaikha, "Ari norokni je sanmani abo beaini, norok je rang sanmani abo beaini, nokni mungwi se ulta kiphil case wngnai, norokni se 144 wi kono iya khe ba nokno jail o chomnai, norok court o thangwi sal brum brum thangwi ma tongnai." Abo hai khe chwng humki rikha, hai phano chwng saka, Phosol to ang se khaipiya, o jaga SDM bo khaipiya, aro BJP sorkar khaipiya, kebo khaipiya, wngko bo khaipiya, tei tam hwnai forest bo khaipiya. Phosol to ang se khaio. Hwnkhe aboni bagwi odino bo bai salaikha, hwnkhe aboni yagulo hwnkhe block chairman bo saka, "Ang obo tei maliya, norok bai norok salai sidi." Ang SDM no bo chwngno saiklangkha, DM, SDM no ang twi phinai hino. Hwnkhe phiya bo aboni koyek din ulo hwnkhe ang DM, SDM no twi maliya, norok bai norok salai sidi hino bo hai hai bongni Binoy Debbarmani khuktwi khe yakno kok phirok rikha. Hwnkhe aboni yagulo khe tamkha, police phaikha, police ni hoite mane SDM hoite kaisa notice phai hino borok notice twi phaikha. Notice twi phaimani yagulo hwnkha khe o notice copy no mane ano rinai hinwi phaikha. Hwnkha khe oro swijak tongo, forest ni jagao nwng beaini babe forest ni permission chara nwng o jaga rubber kaio, homo kaio, aboni bagwi hai phano nwng je rubber kaimano khairokjagwi sorkar nono 6 lakh rikha, nwng nana nangnai hinwi abo hai khe swijak. Illegal babe hinwi ano o jaga swijak. Hwnkhe aboni bagwi ang aphuru saka, tam hwnkha khe wngko, jodi no ang illegal ba iya khe ba o kamini jehetu wngko ba, tam hwnai somosya ba SDM sir bo phaiya kono kamio phai salai phaitu, er pore chwng bo bai kok salai face to face hinwi ang borokno samani ang nini o wngko no notice copy no ang tini receive khlaiya hinwi himani borok jobordosti khaiya kono ani nogo narwkna se nangnai, narwkna se nangnai hinwi nok bisingo achuklai ang poila achuk rikha, abono lo miyao, abo hwnkha khe miyani salo, thanai salo, sarik jora thik abo twi jora no hwnkha khe borok narwkna se nangnai hinwi ang sakha narwkya hinwi. Hwnkhe abono lo borok saka, o second OC, Salmani second OC, bini bumung le ang manthaya. Hwnkhe second OC phaiya kono bo mane ani wall o thewi kwlang thaka. Borok sakang bwrwi no ready khe phaijak, gam tam thewi kwlang nang borok sakang bwrwi ready hwnkhe gam thewi kwlang kha. Ang aphuru bo saka, "Sir, norokni o wngko no, tam hwnai, O copy no, o notice copy no norok teisa phirogwi twlang khe ang obo receive khlaiya, ang tabo tangya khu, tabo tangya khu, tabo ani wall o borok thewi kwlangmani abo, tini phaiphuru bo ang nukjak, ang obono tangbuya khu. Hinkhe abono chini o sir songno sabuka. Tabuk aboni justice naio, ang aboni bagwi chini sir gosongno tabuk je wngkha governor office o habya khe chini governor sir songno bo saka, joint governor sir no bo saka, hinkhe aboni justice nai hwnwi ang borokno saka, justice mana nangnai. 70 bosor doriya chini sara Tripura ni Tiprasa rokno abo hai khe khlai tongjago, sudo su simiya thanai, tabuk chini Dumburni kahini no chwng tini wngkha jotono silaio. Aro tamo kha khe prai ah jaga current srishti khaina hwnwi Dumburno twi thewi yakonwi, twi thewi yakonwi ah jagani prai 5000 ni above poribar no mane mayung bai tayung bai khe nok huk subai rwjak kha, phiya ba borokno kunu khoti puron rijakya, kunu wngkha mungsa phano rang puisa rijakya, nok huk tang rijakya, hwnkhe khe jaga jomi rijakya. Aboni bagwi thik abo haino tabuk bo already khlai tongkha joto jaga no chini online o ani saichung simiya, tam hwnai prai ah jaga 40-50 jona abo hai rok kwbangma rubber bagan gwnang tongo, kuai bagan tongo, abo hai kwbangma nijeni patta land abo hai kwbangma bagan tongo. Phiya bo borok bo kebo phano sawi borok thani khe baksa baksa thani khe soi tlang thaka, tamo hwnkha khe norok rang mana kaso kha norok soi ridi. Hingkha khe phiya ba o jaga busu rang manai ani buphang phangsa, rubber buphang phangsa norok ano rang busuk khe rinai ang nije bo bong officer rok sungkha, Ashish Mondol sungno, hingkhe phiya bo borok abo saiya, saimiya hinwi sao. Poila poila o saimiya hinwi sao, phiya bo baksa baksa ang aboni bagwi ang khe soi riliya, hingkhe poila poila baksa khe soi riwi rihor bai kha. Hingkhe ka bahai rok wngwi tongkha tabuk sak jora. Hingkhe hai phano ang o SDM je somoi investigation khlaina phai phuru ang SDM sir no saka, "Sir, jehetu Dumburo twi thai phuru bo chini borokno abo hai khe uchched khlaiya kono norjak kha, phiya bo borokno khoti puron rijak." Tabuk bo norok sao, already wngba Tripura develop ni bagwi, Tripura develop bagwi hinwi je norok salai tongmani, phiya ba Tripura develop hwnkha khe, Tiprasa rokni ba joto bagan khainai rokni, o line o je klainai rokni jotoni khoti khai kwlango, phiya ba bongni sanmani mote, borokni naimani mote norok borokno riwi kwlangya, ang bo manya. Aboni bagwi jodi no chini se khoti khai kwlang hwnkha Tripura o tam develop tubukha hinwi ang o SDM sir chwngno swngkha, phiya ba borok aboni kunu answer rok riya ta. Khe nwng o nini o je issue no twi nwng governor sama, governor tam phirokmung rikha? Governor phirokmung rikha tam hwnkha khe, nwng je o SDM no saka ba DM no saka, PS no saka, phiya ba borok kunu reply riya, ang tabuk nainai, ang SDM songno ba DM songno ang abono twiya kheno borokno chap rinai ba khe ang borokno daginai hwnwi bo sakha. Ang to daginani se wngo ba, dagiwi se borokno to amhai khlai di, amhai khlai di hinwi se ang to dagi mano ba ang borokno abo o bising ang daginai hinwi bo sakha. Mane borokni khoti puron borokno nini o je samung, nini rubber bagan je tang, tam samung khlai abo tang phlaijak? Tam phlaijakmani hwnkhe abo saka twi, yang Dolusora simi yang Mohorani o line o pala tanani je Bangladesh o thanani o je heavy power, 1,33,000 o line ni je phaimani aboni o current ni tola kusta phano tongwi miya. Mane borokni nok to tongwi miya, jekunu bagan buphang loknai jat, abo hai bagan tongwi miya. Hwnkhe tabuk sara Tripura o chini Tiprasa ni bagan, baki chini Tiprasa jekunu wngoni bagwi, future ni bagwi, mane bwskang jora bwsa bwtwi ba niji chai thangwi thangnani bagwi tam bagan khlai hwnkhe kuai khlaio, wngya khe rubber khlaio. Hwnkhe khe kuai rubber ah jaga ulo bo ang tei kusta phano khlai miya, o jaga bongni sing suk thanai. Hwnkhe already tabuk sak jora to ani bagan mature wng tongkha, o mature wngmani time o se borok ahai khe phai tan kwlang khaina borok rang khoksa bo riya hwnkha khe to ba borokni mote mote se, borokni naimani mote se borok rang kwlangna hwnkha khe to ani maniya, aboni bagwino ang borokno saka ani buphangni rang norok ani naimani mote wngya khe ba ani jehetu jagani kagoj tong ba ang se bagan khlai hwnkha khe ani bo kisisa naimani mote manani nangnai hai khe ani wngko nai ta ani. Nini bagan kwrwi tei kubuni nukhung rok to tongo jaga? Kubuni nukhung rok tongo, yang ani bagan ayang naro Mungkroi Debbarma ni bagan tongo. Borokni nukhung ba hai khe? Bongni bo hai khe tanjakha, bongni khe prai mahai 250 ba baksa baksa ni 300, Sojin Kumar songni mahai 300, okay, phiya ba bongni ah jaga khuti rok bo kwlaijak. Mungkroi Debbarma aro wngkha je wngkha 300 buphang tanjakmani aro bong oro khuti kwlaijak. Abo hai khe rok kwbangma wngkha khaijak, khuti rok kwlaijak, phiya bo borokno rang puisa rok mungsa phano dinani hinwi borok bukhuk baitham saya. Norok soi simi ridi chwng rang dinai aswk se sao borok. Abo riya kho. He tabuk bo riya kho, hingke plus busu dino diya abo bo clear kwrwi. Nok to malai phika thang khe. Chwng malai khe hingke SDM sir no chwng application khaima pore SDM phai nwngo phaikha. Hai phano tabuk borok wngkha khailai hingke kai o copy hingke kai borok o copy o je go thaijing ang samani, tamo khai SDM ni je copy phaimani, notice phaimani, o notice o swijak hwno, tamo khai 10 tarikh ni bisingo nwng ah jaga thangwi SDM thangwi jobab ma rinai ba kok ma sanai hai khe wngkha tong hwno ang ta aswk wngkha naijakya ba wngkha siya. Hingke aboni bagwi borok riphaimani hingke miya 10 tarikh, miya 10 tarikh da nai? Ha? Miyao se borok anogo phai ri phaio. Hwnkhe tini to 11 tarik, miya 10 tarik. Hwnkhe jehetu 10 tariko se abo thang SDM o thang wngkok khaina nangma, miya se borok ano phai ri phaio. Da kon ta nungni tam nai? Ang naio ani rubber buphang, mane ani 30 bosorni income bwswk phai borok, jate o office ni hoite borok hisab khai jate ano rina nangthung. Ani nini mung? 249, ani bumung khe Jisu Debbarma. Nok? Kai nok hwnkha kai Kamalpur, Dolai, Salema, hwnkha kai PS Salema, erpore post office, Mendi, hwnkhe Mendi Raidas Para ani kami. Hwnkhe jaga hwnkha kai ani mani mungwi Hirakona Debbarma ani mani mungwi.